Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 Októbor, 10 macór 2 tarík, 2019, añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottí ar beci dheli dheli hóbor ókkol di feçai, ziínoré foóya súnoya asó, ín beggúnoré Allaye rahámot gorók, Allar mazé hefazot gorók, share goijjó ar báiyor eçé link an. Aziya Coktor mazé dhoóñr hátiyar mariyóre fañs zonoré nuksan goijjé, militeri edde Mok loi maramari óiyoré. Militeri edde Mok loi maramari óiyoré dhoóñr hátiyar mari fañs zonoré nuksan goijjé, enkor intu dui zon hospital gola foijjé, ar héçe uggúa thói zaiyó, uggúa maicor zaiyó, ar uggúa maicor niyó, ar uggúa de asé, ar duwá iskulla fuain foróya. Maramari diyóre, ín Moga hóborottí hoódde hotá ín, decót mazé din íbar mazé ki hoódde, añára point of view. Añára point of view yíanor uore, añárar ki házara, hálot házara ki soler, añára ki gorí farir hoódde cis yíanoré tuli ana zaibó. Tóile Mok ókkole aziya fañs zone duk faiyé buli hoiyóre noiya list, ziyán Moge aziya noiya goríyoré cúru gorí diyé. Tóile híba maramari óiye dé, maramarir mazé Mok bagiré hána dita, militerire hána dita aiccé dé, hítararé maijjé, hítararé maijjé dé, hétalla buliyóre militeri maijjé dé, militeri maijjé dé, hétalla buliyóre de asé Moge bagi maijjé dé. Tóile híin loiyóre tana sula ói, eskulot zaiyóre foijjói, eskulot maicce za duk faiyé, thói za duk faiyé, aró héndilla maicce duk faiyé, gura fuaiyó uggúa duwá duk faiyé, fañs zone duk faiyé, enkor ekzonó no more, Allar kudurot iccán no more ítara. Eén dóro lukaiya tas asé, no duk faibó. Kuñcam gilé duk faiyé dé hían, lees híanor mazé leká táa zagói, duk faiyé dé kuñcam gilé goiyó. Toi híanor mazé de asé, Busidongor MP duk faiyé dé fañs zone. Giyói dé macór mazé goto Septembor óite e foijjonto korib añcthuwa larái maramari óiye buli hoór, 10 minit, 5 minit, 7 minit. Mani itarar dóre uitará no nele buli hoór, gáñthittí, itarar dóre itará no nele farattí. Héndilla héndilla háñttuwa añcthuwa maramari óiye buli Septembor mac óite e foijjonto. Afiyar baade yó Busidongor MP zibá parliamentary ehón asé, te ki goijjé yían só. Te hoódde, tuáñrattú maramari diya foillé bilot zoogói. Ki hoódde, ekkán siramikka moidanottú, farattú neeli siramikka moidanot zo, yíanor mazé maramari di faribá, fara bútore no. Mane, fara bútore no. Rasidongor MP zibá asé, ibáyó híyanot mazé bút diyé. Tóile fara bútore no, farar baáre zogói. Zeéñtte Arakan Salvation Army, Rohingya thaimot, zeéñtte de asé nizor self defense gorér, self defense goijjé dé, e thaim híbap mazé ki hoiyé dé, militerire operation gorai, dhaki aní, Min Aung Hlaingare dhaki aní, nize baze hoódde, añárar Arkan hoódde, Bangali ókkole gili félar hoódde, Bangali fóuj ókkol ainné hoódde, Bangali ókkol hoódde eçé, bagi ókkol aiccé hoódde, ítara gili félar hoódde, eçé hoódde, enten hoóiyoré, ítara dunizone hoódde, giya goró bái, añáráre basailó bái. Ó Rengunot asó dé, Mongdu Busidongor mamela no, yián hoódde guñça decóitta thíyar mamela hoódde, tuáñra hoódde añáráre basailó bái hoódde, basailó bái buli hoóiyoré, guñça de asé, decór militeri zedún asé, ín bekkúnoré señsaiyoré eçé aní, hoçé, Arkanor mazé beci issá señsai aní, hoódde, ki goijjé dé? Nemre Cánlare goijjé dé. Ruáingaré. Lekin taráre keén goijjé? Hon taráre? Ehón ehón Moge Ruáingaye noóile 30cán zagar mazé maijjé dé en hoódde. Houwán 30cán zagar mazé maijjé en hoiyé dé. Lekin ehón tarár maincé korib 700, 800-or uore maramari goijjé. Dheili honó ekkán dine ekkánti tará mare. E? Deli honó ekkán di ekkán di tará mare. Maille yó. Honó ekkán di ekkán di gulir abas fúça. Tarár maincé yó mare, militeri yó mare. Toi gulir abas fúçaiyóre, aijja hítararé fúçadde yíanolla international no gorér tararé. Ki no gorér? International no gorér. Añárar eka 30cán zagar mazé hóde, ekku dine fúçaiyí, ekku dine fúçai ki goijjé? Hóde. Aiyó hóde international goró. Ekkubare Arkanor mazé manúic zedún asé, ín beggúnore mari dóri, señsi óre de asé. Arkanottú bair gorí di. Ekku dine 5 din, 6 dinor modde 25 August óite 30 August fán, 32 August fán, Arkan fáa di. Lekin eéngorí Moge raite dine bonduk loiyóre tomacá gorédde, nuksan gorédde, abadon. No de. Honó uggúa maincóre international no goré. Tóile añáráttu yián buzí fara foribó de, duní koume miliyóre añáráre maijjé de. Ebbe duní koume mili añáráre maijjé de. Toi yíanolla bóli óre añára ki gorít fari hoódde cis yíanoré de asé, añára hoddúr age loi zai fari nizor mamalaré. Arekkán mamala ainné, ziyán niki decót mazé militeri edde fulicor mamala. Bormar mazé agagurar mazé bóle fulic asé de hodún 1500. Giya, nauzubillah. Bormar mazé agagurar mazé fulic asé de 80,000. 80,000 fulic asé, hín, manúic asé de hísafe 80,000 fulic hín uggúa maincótti 1500 maincóre tenzing gora foré bóle. Motamuti uggúa maincótti 1500 maincóre kontrol gora foré. Bana fulic asé de beggúne mili 80,000, tóile 80,000 híne gura decóre kontrol gorédde, tóile ezzon fisé hodún foijjé, 1500 manúic foijjé. Uggúa manúicor fisé. Tóile hé duúnore kontrol goríyore, de asé dec soladde yíanolla, Bormar decóitta dec boinné lota 55 bosór óiye fulicor affúe nelaiyé de. Fulicor affúe neillé de 55 bosóror din falon gorédde héçe, Arkanot mazé Ruáingaré ziíne maijjíl, Ruáingaré ziíne nuksan goijjíl ze fulice, Ruáingaré ziíne zulumi goijjíl, Ruáingar zaga zobin ze fulice haçi haçiyóre loi félail, sein gorí félail, héndilla de asé, Ruáingaré marat mazé dago no foré híte, Ruáingaré nuksan goríyore zaga yíanor mazé tái faijjé, toi manúic híinoré raḍu thu gorí dedde. Mani ki, ítara dui daijja accíl de ítare tin daijja gorí der, tin daijja accíl de ítare ek fúilla gorí der, ek fúilla accíl de ítare dui fúilla gorí der. Kiyólla tui tái faijjós. Tui Arkanor mazé tarike manúice nuksan háiye, mori giyói de ítara de mori giyói. Ar tuáñra nomor ofán goríyore, maramari goríyore, tuáñra de asé kontrol gorí tái faijjó, Arkanoré sóoliyó faijjó de yíanolla bóli tuáñra raḍu thu gorí diya zar, tuáñrar de asé ijjotoré barái diya zar, tuáñrar fúloré barái diya zar. Eén hoiyóre mustokil de asé, mani Ruáingaré mari faijjó, Ruáingaré decóttu dáfai faijjó, Ruáingar só-sombot hári loi faijjó, Ruáingaré kemot gólai faijjó, Ruáingaré de asé ya góli loi mottor honó uggúa benezami, noni ki nam hoó, héne Bangladecóttu ekule faraile mottor ya ikepra loi di faror, ya noni MBC loi diya bai faror, tuáñra bout ar sói gorí boi táikko, zedún asé, ín beggín de asé, zulumi tarár uore gorí faror, faror de yíanolla bóli óre tuáñrare ibá award diya zadde. Dui daijja uwa, tin daijja, tin daijja uwa, ek fúilla, arek embo óiye, arek, motamuti Arkanottú ziín giyé fura decót mazé asé de, guñça decót asé de 80,000, héçe Arkanor mazé háillaga asé de 30,000. Ene, iín bekkílla, bekkínottú baró Arkanon híinoré ful edde daire sada accíl, ítare dair diyé, daire accíl, ítare dui dair diyé, héinla gorí guñça decóitta tiyare de asé diya no foré. Ítarare di decóitta bekkínoré buz diyé de. Kiyá? Eçé de honó bekkí beci issá Mog fulic de tolla ezzonoré ezzone no mare. Militeri uggúa góli legai fulicor mazé ítare mare de. Militeri uggúa zodi baáttu góle gai, ítare mare de. Tóile oinno oinno elakar mazé Ítarar koum fulicot nái, militarit nái de étalla bóliyoré, tarár koum hom de nái de, hítara ebaris mari di fare. Hétalla oinno koumoré eçe gile firi nuaiyé. Edinne sairjon giyé bóli hoódde, sairjonoré kende, sairjonoré dase gáñthit góli bañdíyoré logiyói de. Thair-thaijja, dui-thaijja, tin-thaijja hoódde ín bañdíyoré dase logiyói de. Tóile héndilla e elakattú firiyoré nuaiyé. Oinno oinno elakat Ceng, Kecen Brini, Keya Brini ottú firiyoré nuaiyé. Lekin bana Arkanottú zulum goríyoré zaigói fare de, hítararé dui dar, tin dar, fañs dar goríyoré dase baraiyóre. Arekkán zoruri, ziyán dase Bormát mazé, noni, Unicode golot óiye en hoódde. Íbaré abar sóiyi gorá foré en hoódde, Rohingya pradhanyor uore yián beci zoruri hotá.